Pano ndi Panyasa Voice Box pamene cholinga chake ndikupereka mpata kwa Malawi kuti azitha kuyankhulapo kometsera mbali ya ndale imene iwowo amayikonda ku mtima kwawo mosaopa mopanda mantha. Ndiye lero tabwera ndi bambo Billy Banda. Bambo Billy Banda amene mukuwadziwa akhala kumalankhula kwa nthawi yayitali mosagwirizana ndi utsogoleri wa Dr. McCarthy Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Akamalankhula a Billy Banda amakhulupirira kuti Chakwera ndi chipani chawo cha MCP adachita kulanda boma kuchoka m'manja mwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party, ndipo akhala kumanena mbuyo mukuti Chakwera must fall kapena kuti Chakwera must pack up and go. Ndiye pano pamene kungotsala miyezi iwiri kuti amalandira ponye vote pa 16 September 2025, a Billy Banda sadasiya kulankhula kuteroko mokuti leronso akulankhula chimodzimodzi kuti Chakwera must pack up, Chakwera must fall. Mlankhula kuti ameki komanso Chakwera atilephera ife Amalawi. Ndi matikili modzi pano Panyasa Voice Post ndipo chifanyani a Billy Banda kunena zimenezi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. A great honor to my fellow comrades and all members of the diplomatic corps and members of the civil society NGOs, fellow comrades and fellow citizens. In a very special way, permit me, fellow Malawians, with a singular honor, commend and convey my heartfelt appreciation to the European Union outgoing diplomatic corps, and also another singular honor to the outgoing envoy of the American government. I am so much indebted to the outgoing envoy. Though closely we have not been liaising, but I felt so hugely indebted to members of the diplomatic corps, most particularly the European Union, American government, and a few other members of the diplomatic corps, because of the singular privilege and honor that personally I enjoyed and I got, which I cannot just let it go, but I have to acknowledge and have to value and appreciate fellow comrades, fellow members of the European Union and the diplomatic corps, American government, most particularly. I wish, on the other hand, to acknowledge as well the many commitments that have been exhibited by the European Union words, the way the European Union envoy demonstrated. I salute you, sir. I acknowledge you, sir. That is exactly what is missing and what is required and what we all need as citizenry in this country. Once again, fellow comrades and fellow citizens, my name is Billy Banda. I'm a very proud citizen. I'm a very proud Malawian. And I cannot fail to commend and acknowledge the support and commitment that you citizenry and you members of the diplomatic corps, most particularly members of the outgoing envoy, demonstrated to we citizenry. I salute you. I wish you a very, very safe ride as you travel back
to your respective countries. My name once again is Billy Banda. Amai ndi abambo. Chete sautsa nyama. Ndimafuna ndisada lankhule zambiri ndiyamike ma American envoy amene akubwerera kwawo. Komanso anthu aku European Union. Takhananu bwino, most particularly nthawi imene kudali Alexander Baum in a Billy Banda as a citizen, but also as an NGO leader. I enjoyed your support and I also enjoyed the benefits that came from you people. Sindingadutse za kwambiri kumene muna ndichitira maga kwina ndi kwina koma I have to acknowledge that commitment and that support, and that cannot go without mention, without being emphasized. Ndiye nalakuti ndikutchuleni ndikulemekezeni ndiponso chifukwa chimenecho tipemphe ena amene mukubwera muzindikire kunena kuti inuyo ngati ma members of the diplomatic corps muli ndi udindo ku dziko lino, komanso ifeyo ngati nzika tilinso ndi udindo wathu kwa inuyo. Timene kuti wina achitire nzake zabwino komanso winanso ayembekezere zabwino. A good turn deserves the other. Maudu amatero, a good turn deserves the other. Chibwerereni kuno. In many, for quite a long time, simuda kumbukire kuti udindo wanu as members of the diplomatic corps, diplomatic etiquette, zimanena kuti tithandizane bwanji. Mukabwera kuno, simunangobwera ndipo simungangobwera. Ifeso sirimangokuyang'anani. Timene kuti we have to have a strongest collaboration. Inu, you are here for us, and you are also here for you. We are here for you. Chifukwa ichi ndikutamandeni, ndikuyamikeni, ndiyembekezere kuti tikuyembekezera kuti tigwirane manja. Ma offices ambiri adatsekedwa. I have to be honest with you, fellow comrades and fellow citizenry. Zomwe amanena EU ambassador, amanena ndithu zoona, the outgoing ambassador of the European Union, he was very emphatically correct. Much more similar, many other outgoing members of the diplomatic corps, their statements were very, very clear, very honest, but still, so we had so much expectations out of you. Timayembekezera china chake kuchokera kwa inu kuti ifenso ngati ma NGOs takumana ndi zobechera. Much as it is a requirement kuti ifeyo ngati ma NGOs tinayenera to strongly collaborate, kugwirana manja kuti tizichitirana ubwino, kutetezana ndi kuthandizana, kutumikira ndi kuchitirana ubwino ngati nzika za dziko, kuti dziko lipite chitsogolo. Siringapite chitsogolo osalumikizana. No. Pameneka strongest collaboration, strongest engagement, and we have to coordinate. Kugwirana manja. Ndichoke mmenepo. Zomwe zalankhulidwa just yesterday, dzulo, ngakhale simuda nene momasuka pa zimene inuyo simuda kwaniritse kwa ife ngati ma NGOs. You have failed us. You have failed us. Chomwe ndinganene nchakuti Malawi Electoral Commission, MEC,
has failed Malawians. Chakwera is the worst ever leadership in this country. He must pack up and go. Chakwera must fall today. We don't need Chakwera anymore because he has failed Malawians. He has failed you, he has failed me. Just like fellow comrades, many alankhulira. Zomwe analankhulira comrade Mpaso. He spoke with his strong words. Ngakhala analankhula mobweza mawu. But he had a meaning, a genuine meaning for common Malawians. Ifeyo tikadakonda pakadakhala a good collaboration koma Malawi Electoral Commission has failed us. The so-called Musa, he is not a reverend. He took this country through a coup. And where's still, fellow Malawians? Chakwera. Hadapa bieni. Ndimabwereza mauawa chifukwa chakuti zimachokera pansi pa mtima wanga. Ndipo ndimamva kuwawa, ndimamva kulira, ndimadandaula dziko langa, ndimalilirira dziko la Malawi. Ndipo sindingathe kupitirira mpaka kalekale. Chakwera adatenga boma ili molanda. Adatenga boma molanda, ngakhale nchimodzi cholozeka palibe chimene anganene kuti adakuchitirani inu kapena adachitira ine. Kusowa kwa mankhwala mzipatala is another serious indicator. Madokotala, manurse, manamwino, clinicians, anthu okolopa Kamuzu Central, mubwere kuno ku Blantyre ku Queens, Queen Elizabeth, mupite ku Kasungu, mupite ku Salima, mupite ku Nkhata Bay, chipatala chokongola. Chimene ntchito zamanja a Professor Arthur Peter Mutharika. Maloma kuti chinthu chidzipitiriza kukongola kutetezedwa komanso chipatala ndi kumene munthu umakachirira. Muchipatala, that's where you get proper medication. Koma moyo ndi wovuta. Amalawi, needless death, imfa yopeweka. Tikulira ana athu, abale athu, amene tikadawa matenda ochizika. Maloma kuti akadalandira mankhwala within the neighborhood. Koma imfa yopeweka akugona chifukwa chakuti sangathe kuchira. Panadol weniweni sakupezeka. Ngakhale asipirini sakupezeka. Masalales anthu madokotala, anthu ogwira ntchito mzipatala akulephera kuti akapeze mankhwala. Zona mudzimpatsa kumulembera kakalata. Mukapeze mankhwala kwakuti. Mukagule mankhwala kwakuti. That's very, very sad. It's a serious crime. A serious crime. Chithandizo choyamba umathamangira pafupi koposa tu ukafikire kwina ukapena uvutike umwalire. Amayenda abambo. Chakwera is a serious criminal. Is a criminal, Chakwera. Chakwera has failed you and has failed me. He has no mental ability to lead Malawian. Which is why, as a citizen of this country, I am a bona fide citizen of Malawi. I was born here, grown up here, and God willing, I will die in this country, the Republic of Malawi. Amainda abambo. Tilikonde dziko lathu. Tikondane wina ndi nzake. Titeteze Malawi.
tichinjirize dziko lathu, tionetse kuthekera kwathu. Ndipo ndimthokoze Comrade Bon Kalindo. Comrade Bon Kalindo, I salute you. I congratulate you. Ndipo chifukwa chaichi tinayenera anthu fe kumakhala oyang'ana chitsogolo komanso kumalumikizana magwirana manja. Comrade Ntolo, Comrade Nthanyiwa. Nthanyiwa is a fellow patriot. Tinayenera anthu fe kuzindikira kuti who are we and what are we here for. Ndithokoze the other fellow comrades and colleagues. Tiye tipange zinthuzi kuteteza dziko lathu, kukondana, chikondi cha pa abale chimatichitira ubwino. Ndipemphe anthu amene simafuna to reach out to your fellow colleagues and comrades. I don't understand why. Timakhala ndika egocentric. Undeka. Ndiumene kupangitsa zinthu kubwerera mbuyo, koma I'm very grateful kuti panopo tayamba kuzindikira kuti umodzi ndi wabwino. I have to salute some of you for your commitments that you're demonstrating. Tiye tibwere pamodzi, titeteze Malawi wathu. Malawi sobwereka. Dziko lino silinabwereke kwa wina aliyense. Malawi belong to you and the country. This country belong to you and me. Mankhwala akusowa mzipatala. Ku Capitol Hill madziphunzitsi, public service, komanso tipite ku OPC, ngakhalenso tipite ku local government, tipitenso ma ministries onse amboma. Ndi kumene zinthu zambiri zikusokonekera. Maloma kuti tikanachitira bwino kutukula dziko lathu, tikubwerera mbuyo. Ndikuthokozeni, many of you mumayesetsa to reach out, koma you don't provide the needful support. But I'm looking forward kuti simungamangoyang'ana zinthu zikungokhala chonchi. Ndithokoze anthu osiyanasiyana. Comrades, let us work together. Let us dutifully demonstrate the unity of purpose by making sure that we are not allowing this country to fall. Chakwera must fall. We should stand up and defend defensively our mother Malawi. Ndipo, I'm so much aggrieved as a citizen because of all that is coming or that is happening within and around ourselves. We should not tolerate this nonsense that Chakwera is doing. My handouts, Chakwera akupereka. My 50,000 kwacha. My 20,000 kwacha. 25,000. What is it for? Zome akudandaula, my fellow comrade from the lower Shile. Achimene, Comrade W. Kachenje. God must richly bless you, my comrade. God must richly bless you. My name once again is Billy Banda. I am feeling so much indebted. I have to commend and appreciate you. Pano. Launch imene mapanga. Kuti mupanga launch. Ndikutsimikizireni, this is absolutely nonsense. Palibe chabwino chimene chitapindulire Malawi. We need an interim administration now. Boma logwirizira libwere chifukwa nyengo ndi nthawi yoti tikonze zinthu sinoyo. This is not the time. Mononga Malawi koposa kale. We need that interim government. It would have been much more incumbent upon Professor Mere Chirima. Agwirizire boma. Agwirizire boma. Chifukwa boma ili lolanda. We need that interim government. And we need
His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika atithandize in this process in restructuring our country, kukonza Malawi dziko lino likonzedwe lasokonekera laonongeka ndipo silingadikirire mpaka kalekale. We need the interim administration now for us to restructure our mother Malawi. Chakwera must fall. Chakwera must fall. He must pack up and go. He is not wiser. He's a failure. Asabisale kuna koma Malawi tukuona sana kuti iweyo ndamina wapangitsa china chilichonse choyipa. Will not condone either toilet. You can deal with us, but God will deal with you. Mulungu atane nawe. Lazaro Mulungu atana nawe. Ndikupempheni abale ndalongo. Various political parties. Right Honorable Kanzingeni Enoch Chihana. Olemekezeka Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Bambo David Mbewe. Right Honorable Her Excellency Dr. Billy Banda. Bambo Frank Tumpale Mwenefumbo. Reach out to the needy people. Olemekezeka Bambo Kumbo Kachali. Ngakaleso mwanachwe. Ndachula Bambo David Mbewe chonde tazitani kufikira anzano. Not even a single effort kuti mudachitapo kuti mufikire kwa anzano. Sibwino kutelo tigwireni manja. Her Excellency, the owner, Her Excellency Madam Billy Banda. Komaso Mai Mere Chirima. Renda hand. Ndima bwerenza ncholinga chakuti muli ndi kuthekera komanso your commendable efforts cannot be overemphasized. Ambuye Mulungu wakumwamba akuona. Ntchito za manja anu ndi zabwino. Ukulu wanu cannot be overemphasized. Mapotholes amene ali msewu ya dziko lino la Malawi. Those are serious death traps. Serious death traps. Nchifukwa nanena koyambirira matenda okuti ochizika akumafera munthu asadafike ku nyumba, asadafike ku chipatala. Chifukwa chakuti anthu akusowa mankhwala. Amalawi anzanga tendikoza dziko lathu, and let us all stand up and defend our country. Titeteze dziko lathu, tilikonde dziko la Malawi. Zomwe akupanga Annabel Ntalimanja, zomwe akupanga Chakwera, zomwe akupanga amene amadzichoti Inspector General. She is not Inspector General. You are not Inspector General. I'm a Commander Verantino. You are a failure. You have created a lot of death for ordinary citizens. Mulungu achita nanu. Mulungu ndithu achita nanu. Mulungu ndithu is going to deal with you. Inshallah. Zomapanga ndi mzimayi pakameza. It's a serious and fair death. Shanaz, may your soul rest in everlasting peace. Habwenzi ndalongo, habale ndanas, tendigwirane manja. Titeteze dziko lathu, titetezane ngati nzika za dziko. Imfa imene kuchitika makomo mwathu zomwe amachitopanga plot and plan, which are very needful, very preventable deaths. Mulungu akhale mbali yathu. Mulungu ateteze dziko lathu. Mulungu atikute, achitire ubwino wina aliyense chifukwa dziko lino ndi lathu. Malawi belong to you, and this country belong to fellow Malawians. Members of the diplomatic corps, those that are outgoing,
I wish you a safe trip and safe travel. Inshallah. God bless. Thank you very much, fellow comrades. Thank you.